ГӀемер чи вачӀуна. ГӀемер хьван хутӀанила, чамай лъади лъаларила, чан хутӀа лъади лъаларила, хутӀа лъади лъаларила. Гьанже щив кин рецӀинца гъол гьинав? Гьанже гьалъал гьабилев. Дун годоян чарин авал. Гьадихъа хӀалтӀи тӀамалъ росулъ дуца авал. Гьадихъа хӀалтӀи тӀамалъ росулъ. Дуца хъвалеб кколин гьалда, дуго год рождения. Гьале гьадина. Гьале год рождения дуго. ТӀаде жо 19 сон. ТӀаде 19 сон тӀад таклиф гьола. ТӀаде жо тӀубазегӀан таклиф букӀуна. ТӀаде таклиф гьола. Гьанчи, гьал 19 сон сабхъала. Гъоркьухъ хъвалин цинги, щибаб сон хъвалин, 1991 сон. 1992 сон. 1993 сон. Гьагъа гъаби хъвалин цин гъоркь щибаб чӀвай. Гьанчи гьаб щиб тагӀбитӀун, хъвалин цин гьанихъун. Гьанчи гьаб соналъ мун кив вукӀарав хӀисабе дуца. ЦӀалулевищ вукӀарав, армиялъ вукӀарав, хӀалтӀулевищ вукӀарав, рокъовищ вукӀарав, къватӀивищ вукӀарав, кив вукӀарав. Дуца гъоб, дуца ракӀалде щвеб гьанчи, дуца гъоб мехалъ къо щуяб гъез кколеб какалъул чан балеан, чан толеан. КӀиго бан лъабго тунищ букӀунеан? Гьел лъабго бан кӀиго тунищ букӀунеан? Гьел цохӀо бачӀунищ букӀунеан? Гьалда абула ижтигьадин абу. Гьагъа ижтигьад гьабичӀого чара гьечӀо. Хъвалесинги, гьанже гьагъадин букӀараб жо, гъоб соналъул щибаб къоялъ букӀараб жо, 360 къо букӀуна сон жаниб. Кьабил гъуддаги бачӀараб къадар къоялъ гьанивхъун. Лъаласасин букӀун. Гьагъад гьеб щиб сонлъи? Жинца цо заман щванасинги, гьанже чӀуяща мехниги, гьеб цо лъимерта мехниги, цо кантӀоцин гъо. Гьеб махсинахъ байбихьуцин гъос. АхъинчӀого щуяб къо щуяб как байзе. Гьоркьоб хутӀа гьазул гӀолохъанлъиялъул заманаялъ, гьоркьоб хутӀа щуго-анлъго сон букӀин цоясул. Цоясул цӀикӀкӀун букӀин дагь букӀина. Гьеб мехалъ гьагъа сон букӀинцинги. Гьаниб щиб сон гьаб ижтигьадги гьабун, нилъеца бахъина, гьаниб чан как хутӀулеб, бачӀо хутӀарабали. Гьадал журой цоцазда, гьалъ бахъун хӀасил, гьаниб ахада. Гьанчи гьагъадаз как вухъа тӀад, дуца гьеб рецӀизе кколаха. ЧӀагояв чиясе тӀокӀаб жаваб гьечӀо, рецӀилан гурони. Жаваб гьечӀо. Жине кӀола, жине гӀужил каксин щиб гьаб, довин, амукӀина, Аллагь, гъучи, гъучи цӀати гьаниб жо. ЛъикӀ хӀалуш, гӀужил каксин бужал кӀвач, рецӀи кӀвахӀалуш мугев. ЛъикӀха. Цо, нилъер кӀудиясул, Аллагь саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀехь босе, доба цӀале, цо как, цо как. ГӀузру гьечӀого, бачӀо хутӀунги бугонани, бецӀунги гьечӀонани, Аллагь тӀаса лъугьинчӀонани, 70 сон мужахӀлъу. Цо как сабар. Гьанчи хӀисабе. Цо кин хӀехьола жужахӀ цӀалиги, цо халабе, цо газ букӀуначи, газе тӀад черхго лъуге, килищ лъикӀ кквена газе тӀад, цӀалулъ ккве килищ. Черхго лъуге. Гьа? КӀолищ хӀехьола, хӀехьезе бихьи. 70 сон кигӀан бугеб халабе. Цо чиясул гӀумру бугеб 70 сон. Цо как сабаб нагъа бугеб, цо как. Гьаниб чан как букӀинцинги, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо. Гьасул авлани гьанир ахад рачӀун къана гӀезегӀан какал. РачӀун хутӀарал. Гьанже хӀисабе щиб кколеб? Гьеб букӀина чӀаго чиясе. Нилъер жаваб. Как хутӀани абун вачӀарав. Хванав чи. Гьанчи батӀайс букӀана. БецӀересей гьанчи. Ана гъукӀан. Гьанчи букӀуна искъатӀин абун букӀун цо жо. Нилъер мазгьаб уже гуро, Абу ХӀанифа мазгьаб уже гуро. БукӀаниги. Лъелъ гӀанкъулев чиясин абун буго, гъоркьа хапулего, гӀаркьел, суд гӀаркьел квез щварашали. Гьединцинги, ва чарайчӀвадан, тенухъги буго, ва тӀад мазгьаб кӀанцӀизе. Гьединцинги, искъат чара гьечӀого гьабизе кколеб жо. Васият хъваричӀ батанани, хъвай нуса искъат гьабизе хадубин абу. Гьеб нилъ гӀанчагӀазе гуре, кутакалда чӀахӀи-чӀахӀи чагӀаз хъвараб жо жинда васияталда. Жин цо кӀудияв чи хъвалев вуго, жинца 7 сон марас нахъилха. Балугълъас нахъ гуре, 7 сон марас нахъе. Цони хатичӀеб, цохӀо кӀудияв жинца 7 сон марас нахъе. Амма жинда хадубилха кутакалда берцинго, кутакалда камилго, букӀин ккун къварид искъат абейила. Вообще, О, какил жаниб жагьаллъи ккун бацӀцӀине болеб жиндир. Гьадин ккана жагьаллъи бацӀцӀине. Валлагь, цо чӀехӀел чагӀаз жидехъ ккараб жагьаллъи бацӀцӀин абун бугес къватӀабин анхъвалеб. ЦохӀо какун чагӀаз. Гъорлъул гъодинаб пайда букӀинчӀони, цӀакъ хӀинкъи-хӀинкъи хӀалтӀухъ халара. Гьелдан цинги гьеб буго цо искъат гьабиялъул къагӀида буго гьеб. Гьеб искъат гьабулев чи лъалгъуда гьабул къагӀида, масанги гьабул чагӀи рукӀуна, гьеб гьабизе кутакаб. Гьелдаса тӀая. Щибаб как рикӀкӀун, жакъа рикӀкӀун. Бахъизе ккола муд. Гьанже цо как рикӀкӀун цо муд. Мисалалъе, ккан цояв. Гьанже гъосда цинги кин рикӀкӀине? Рос-лъади ругонани, гъой чӀуй гьикъила, гьасул какил щиб къагӀида букӀанайилан. Вацал ругони, эбел-эмен ругони, гъода гьикъила, кин балагьун гьас какилан. ЦӀехел хер гьавила. Лъайда, гьал ижтигьад гьавилевги, тӀокӀаб нух гьечӀо, ижтигьад гьабигун гьетӀо худичӀо. Доб ижтигьад цинги, лъайдин жо. Гуча жо ижтигьад. Кин гуча? Мисалалъе, нуж ккана цо авлахъаде. МакӀ буго. КӀивуяв вуго. Къалъан къо. Цояс ижтигьадги гьабун, валла, гьади-гьадинал хӀужабаз, гьади-гьадинал гӀаламаталъун, гьадин кокъиларилан хӀукму чӀезги гьабун, бана гьадин худун как. Ижтигьадги гьабун. Цояс ижтигьадго гьабичӀого, дой хусун бана. Как? Гьанже кин? Ана накӀкӀ тӀаса босун. Баян санцин къила кир хун бугали. Къила батана гьав ца сурахъалда. Гьав ижтигьадго гьабичӀого, барсахъала къилар. Гьав тӀуккун гьадин. Гьасул как къабуллъуларо. Досул как къабуллъу. Къила гурев рахъаде бара, ижтигьад гьабун бараб как къабуллъула, ижтигьад гьабичӀого, гьанир хъвитӀун кканигицин гьасул рахъалдаса. ГьагъадгӀан кӀвар цӀикӀкӀараб ижтигьад. Ил мекъи ккей гурин абицинги. Мекъи ккезе рес бугищ махо ижтигьад гьедин буго ижтигьад. Ва чи мекъи лъагъу ккарав. Мекъи ккар чисул, тове хурусун гьаркал как къабул букӀуна ижтигьад гьабун бараб. БитӀун ккарасул гьалде данде. ГьедигӀан гучараб ижтигьад. Гьедин цинги гьеб каказе ижтигьад гьабизе ккола. Валлагь, гьадин-гьадин гӀаламатасан, гьадин-гьадин хасиятасан, гьеб гьадин хутӀматил абун чучиз. Гьеб лъикӀ. Ани. Цинги, гьанже гъорлъ цинги ккола цӀакъ гӀемераб жо, тоннаби ккоси гъорлъ хӀисаб мехалъ. Ва мажалаб цинги кьун чияс, хизан нахъе жо кьун мажалаб. Гъорлъ цинги гьадин жо гъорлъ нух буго. Щиб жо гъорлъ нух бихьизе буго. Гьас балагье цинги гъосул цо кигӀан ресалъ чи вуго. Рес буго чи вугонани, гьеб мехалъ гъосул цеве лъезе бегьулеб гӀан лъезе абе гъосда. Гъосда кӀвел цеве цо 500 кило лъезе, 600 кило лъезе кӀвел цеве лъикӀха. Лъезе бегьула 500 кило, рокьул. Гьанчи чӀел нахъасан цо анкьгӀас чи, гьабулев чи вукӀина. Гьас гьадин искъат гьавулев гӀадин. Дица пулан чиясул пулан как тӀаса ккезе кафарат кьун гьаб. Дос дис къабулги гьабуна, нахъвуссинабуна. Гьанчи гьалцас гьагъаде, гьалцас гьагъаде, гьагъаде гьанкъал къватӀун. Гьанчи гьасин цо кьурдасинги гӀезегӀан тӀаса тал ккол къватӀун гьанкъал. Гьагъаде нилъер рихьизе нух, гьалцас нилъ нахъе ккол нилъ. Я. Гьеб жо буго гьелъул къагӀида. Гьеб буго хварав чиясе бугеб жо. Амма цоялъ абулеб буго, валлагь, чӀагояв чиясе гьаб абизе гьечӀо цӀар бахъизе гьечӀо мудалъул. ЧӀаго чиясе абулеб бецӀилан. БецӀулаго хай. Их баро, дид гьалади жо. ЧӀаго чиясе абулеб буго, Худо саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀудияв чи, херав чи, гӀажизав чи вукӀанчав. Жиндихъ гӀемерал какал хутӀани жиндир, о, колхозлъул, гъо жо букӀунила, гъотан кколан, дугьани кколанила, дагьаб цо гӀаракъи къол чи вукӀана. Гьеб цинги гьедин цинги жиндихъила, гӀемерал какал хутӀанила, гьанчи хъвецӀ мажаларила. А гӀуди кацинис хӀалихъ балугила жо, черх зегӀип бугил жо. Гьеб, гьа? КӀудиясе цинги гъосда абичӀо гьагъадин гурони, бецӀин гурони. БажарагӀан тӀад бецӀулего, бецӀулего хъеласего, бецӀулего хъеласего. БецӀулеб нухтӀа. БецӀучӀого рехун тун ун нухтӀасан гурев, гьа, бецӀулеб нухтӀасан хъеласего. Иншаллагь, рахӀман Аллагьас син нухтӀа.